Kardo Nilimonjerong pipi piniberta arjuponi BJP Racharya Song pen MP a candidate Amar Singh Tiso Aparman vote kerek amai Bokajan LA ang Kangalong kipaman pon. Jangmi poni final kebar ni Bokajan LA si ang kang saru pathar Bokajan Borjan constituency along nonangkeleji ni phain kora trokar ni Lok Sabha election kepado ponji along district ke thom Aparman pen BJP pen kache toidun MP a candidate Amar Singh Tiso aphan saru pathar Bokajan Borjan pen ke ongdung avot pen kepahidun thekji aphan vote kerek amai pi kepaman pon. Bangso Melong Alhisar Puaman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Chetongdun Lapen BJP a party pen kachetoidun MP a candidate Amar Singh Tiso Abarim MP Horan Singh B Deputy Speaker Dr. Numal Momin Karbi Anglong Autonomous Council EM Sergio Rongfar EM Richard Tokbi MEC Kadom Terang P MEC Mong Virong P BJP East Karbi Anglong District Committee Amaipu Roland Killing pen Kechenglok Board Chairman BJP Local Committee Amaipu Chun Bangke Ongdung Araratum Chetongdun si May RDP dun. Lasi non epong MP Kilik Jong si BJP aphan pe haidun lonang Haidet pen lepute kaching thur asayemo Orunodoi ration card pen chenglok Pinang an sai claim pontupo Is Karbi Anglong Dima haso akar I article 244 a sitami MP ke hai penlote parliament along ningje don ver popusi Amar Singh Tiso pen vote kerek ahut election laso amai cheng onlo kecheng sia bangke suru kothal konsensi along cheng onlo tapanal tunda theklong lo APSLC atum nana bang puang atum pini na join lo sobrang ke bang suri si suru kothal konsensi dak hati jonta party office along district office along asai hemlong na join lo laso phi bang ke unity victory and prosperity a rally long tamne congress pen chenglok APSLC abang puang phetum kinan abang puang phetum ke BJP long chpok lo pini theklong lo suru puthara consensus si yang to chini bang sweet trok si armum dake voter sa phai ta komping tapi ndak bukajan ke na tuma chilo pinche ye tumke gari ghora ta ke mon sita pini dama tu theklong lo bang suri kep su se armum dakta pini dawa lasip chuki damtang a candidate ke doan a candidate da pini nang join ni chuki damtang ke modhorjo dak 13,000 ban sui ke thom ban hai pon apen amar mi party bange suri trok si pen apat si hai pon lapen abha tum suri si lesson si hai pon take doan a candidate tame pini BJP along sini jo pau panya la sinon phong bangke suring ko proxy ba yong sidak kulok longte suring ko trokhe dake BJP si ratum vote la BJR along le thak lake ni likon tang apor nang ji lake chekro yon ni kali hala so BJR la so arondo SUP do guideline la simula bangke milking claim sala article 244 hempe kala ma putha ke kada ni jebel hempe long le tik sang se hempe long le tik in tonte hempe long le ko ka me itu akape ka sayang dengan development ta kam claim mo asi hempe ka hang asi doktor imo do bisor da ale sin solution ke khai lo di article 244 a ke ye Karbi Anglong asi am tuliram hang ke prime minister long long te kai ka pinpuro lo pilo President of India long sitong long te pinpuro lo pilo Amit Shah long sitong long te pinpuro lo pilo asi tum to so mo mana asi long Non-nangkeleji Lok Sabha MP election aparman APHL siasong atumpen mass training program lapen 6 schedule amai kipamanpon. Jangmi pojik loni phainer kep arni langpher constituency ke parlo richo hidi sar eterang arong along APHL siasong atumpen APHL si rat amai pi kipamanpon. Lasong si non-nangkeleji Lok Sabha MP election along APHL siasong pen MP candidate John Ingtika Tharapan MP election along ke ongdung avot pen MP anghoi kapahai ponji aphan si APHL siasong atumpen arni wangta do desang sesi mai meeting bipon bomlo.
Pinibangso APHLC rat MIP along BJP Congress ASDC lapen kaprek amit hang a party aphan ning kache theka vedet amit hang a party pen COC kado kawi don pharo isira kethom ahem tun atum bangso rat MIP along APHLC song along chepa ogdunlo Lapen kevangji Lok Sabha MP election along langpher ahabar angkang along penki ongdung avot longponji pusi jai kathar ahin pen pherangkya thengnu nangthan pachini pon Lapenon kevangji Lok Sabha MP election along APHLC asong atum ahin pen elisis phoso se avot longponji pusi jai kathar pen ningjepon Lapen BJP a sorkar atum ke chimu nisita hemprek aparman chesong hai he lapen parliament along sitame hemprek aparman ningje dun hai he pusi ningjepon Lapen APHLC a song pen hemprek ke hang lapen BJP a song pen hemprek ke cheprek pigji pusi angtong ingti kathar ahin pen ningjepon Lasinon nang ke leji jangmia chikloni phai ingkora frog arni Lok Sabha MP election ke padopon along ratatum manghu he pin pen APHLC arjan along vote jok pen MP ang hoi jai kathar aphan pahai lona Lapen rada kisung pajok lonang pusi klardak alam thi bangso rat amai pialong ningjepon tum 90% ke long ji hello lapen ladak aron ripen ke do tum di aron ripen ke chetum ke do tum la tu ke ni tum la aron ateng ben siksidul aron ateng ben tharli la pu sini tum che chak lo tang de sala muna chongan ge batai karbi khai nangi pinrem tang de bangsuk ta karbi no tormas konsen no tumi CM, EM, Omar Singh Tiso, MP, Kadoveta, MLA Tomta, Alang Lipan Peretu Rong Lo Munacho Hanapan, Atema Alang Litum Aron Benle Claim Galidet Kedi, Alang Litum Aron Benle election da ke hai kali, Lato Lakedam Tang Atuman, La Posi Alang Litum Peretu Rong Lo, Adet Kachirai Lapen, Akai Kachirai Akaperetum Lo Lage, La Si Munacho Hanapanta, arrest hai hedet. Lagi nitum condemn lo lagi, ni litum high lo ten nitum arrest lagi. Karbi Anglong pen lapen bes Karbi Anglong med dimaso longri ke thompen APHLC men MP election ko ana put pen sahib Nitum lat po bag nitum longji. Deh, lapen sala no namala so viral putha ala version ti so pa lagi nili recho long sinon alam tebang nitum non ningjenu abinong ke. Mo thom kep arni si recho nitum manangahan. Elisa la version ti lamboy pi bang Lagi nili teklong lela Wilson tisuke alam boy pichi ni alang lia komando niya panda rip that pubo alang li jail da dolo pubo laso no munen pagini tum lamboy kidunji da ali bebo tanta lang lipan ke karbi je na me inside pon pe dat karbi je ni sing karbi recho bang yok ta inside chu the lang man ke na setan la bang cingkia lam velo la nili Jangmi po ni Paitroxi arni kang bodet kadom rong pipi lapen manai rong pipi atum aphan puthot Women Justice Forum Bokazan District Committee atum pen Kenep dunlong Borpathar Police Station ke parlu Borjan Wopong rong piarong amikar Borsing terang achor kadom rong pipi lapen G10 teron achor manai rong pipi kedam tang Theripochi kloni phai kripo arni methang asomar lapen achor atum aphan che otekangsi hem chewang vedet pu ajok apinan mate achor atum kachiri do desang selo la anchot kali rong arat penchenglo karju kapater tok penang an keri karju doponlo bonta thangnat abirta long le ajok ningche khangun esi ahemasor G10 teron lapen borsing terang atum pen Women Justice Forum Bokazan District Committee atum aphan birta palelo birta ke pali ateng pen Women Justice Forum Bokazan District Committee atum pen keri kachepaduk ponsi puthot long ponlo alang ditum Women Justice Forum Bokazan District Committee pen phudang terang pi rojoni tisopi ka ronghang pi mekri ingtipi lapen sumila kropia tum pen si chepaduk ponlo lapen West Karbi Anglong am tereng lang ang tokbi arong lapen hamren chekso langso ingtiarong ansi kang bodet banghini abang phi atumaphan longdam lo lapen kelong dam aporan ke manai rong pipi lapen kadom rong pipi atum methang asomar lapen achor doko api kaprek ariso atum pensi chepachor thudelo bonta isi kamang humimi alama bangke banghini apinso atum aphan Women Justice Forum Bokazan District Committee atum pen karjupon mate ahem asar pi asar bura atum pen nangkache thanduna tengke inut mondor ingti abang arta krepho lapen inut khorsing rong phar abang arta kritroksi arta anvedlang pusi thanpon
lapen puthot Women Justice Forum Bokazan District Committee asahem an nang policy ke kadunjui bang hini asar pimara tumaphan ing saiponlo lapen nannat ahem asor atumpen chedon lapen lamthi chepajut ponsi alang litum ariding hodai ponlo lasi puthot Women Justice Forum Bokazan District Committee atum Karbi Anglong ararafan kachoning ripon ke sarpimar atum setami phone ke en chere unang jilapen methang asomar asumar atumaphan apai apu atum cherok tok pen chelang dunang ji pusi thanpon News report Karbi Anglong News Cek suruh Teksturi kopi dia lah. rong cek Rong cek. Bagi kau nak lain lah. ha inglong an Inglong. ham renta Kamre na tu. ha inglong ah Nang di laban su kidun. Cuy. Ini kosong besi nang itu kacilong lo. Puni pun kan kacil kontek kan mah komandi tu nang panang kim gay. Kan mah. pun ken nilikai NE hokan chandak ko pun nilimu en lo nilimu tum si anumbora cilong ceng lapen latum si kecing lo masih lang bang lo nang cing kidun tha oi jir po kuma ke a pijir po cing kidun der pen apen so bang ang dun de putin ni chapati lo ji ko masar pi buri bang nang putu lo nang yong sing dun de te cing kitang del po ni su lukson der ko bo Dalam silong ceng hujan nang litung, ini nang liu jang lang kau macam tan. akor jang pada citan te ni lagi Nang sarpimar ko cekani lo. ni lagi ya aprang cing kidun cenge sarpi mar ko stami alang bang ke non lom ke sarpi mar kalita akor jang ta sarpi mar krong re ko nang ku alang tum ke non bang ke nili tum hanang long lok lo apap cipa widel lo ti hem sor bang ke Sondokok lo. Nah, kalau tak kopi nang pan okor jang po sistem sinang pan nang tin pulo nang pan jong sinang dun de det pulo te kopi nang kimat nang itu. do la bang ke do chipati lo ji pong ko yong se chipati te plo te alo do slong dun ji pon ang abo bi po ke la bang ke a hok lo nili phanang pulong vek lo staming ti hem sor bang ke nili tum hanang long lok lo nili tum han sinang nili phan sinang koi hob lo Bor Anglong EPHLC asong atumpen cherok tok amai mati awareness amai kedengpon jangmi pon ni final cap arni nijang Karbi Anglong lakha isi doram la constituency ke parlo Bor Anglong PS angkanga lokido board committee amai fu hukum sing rong hang lapen holiram hanse kongchon bang atum ahin pen patir piponsi non ke bang jini phai kripli arni along rad amai pi mas rally malapen candidate welcome ji aphan koson si muluk chepa ongdun thekji malapen non ke bang ji MP kilik along GI kathar mate EPHLC aparti koson pensi chepa hai pon thekji mapu lahai hui alamthi rongara ratum pen chingki chethan cheparipon bangsolong aluhiaman pen kache tongdun doramla constituency EPHLC CC amai phu longki timung pen kedanglok Bor Anglong PS amai phu hukum sing ronghang kongchun bang holiram hanse joysing terang CC assistant organizing secretary Longki Pator Public City General Secretary Lapen Ahina Hinpen Kachetong Dun PS President Secretary Bor Anglong PS Havararat Kithe Kidingatum Chetong Dun Rentisi Ing Samjin Pen Pachunpon Wot Hadlang Sopen Hemari Bongrung Karbi Anglong News Mai long na Chetong Dun kini di khai pha khai ki suma jai ni sini di so mai long ke ba kasi pinia ni so di hek sita ni he makka malam ci bikang ko sita so khai long ke ba non la MP ke liga long na li kamal fan sining kache the nai nili ke ja ka thar sar phan chor lo non ke dam tang ana word pidon tala putin ha ke kasi non frank me ya phan se ni ja ka thar sar phan support Umjakini Range Officer Vaisong terang hinpen Chinthong Chotiki Araraphan Kachoning Ripon Pirthe long nam pinam dorle avele pute ili somindar along kedo araratum anta akisung dokokji sonsi ni phainer kep jangmi pocheklo urmiarni nijang Karbi Anglong lakha ke thom Chinthong constituency angkangar lokido ongdung araratum rit kachotiki pen si ningkan kang thim ke cholongji aphan kachoklem chodamlo hadagararatum inglong arit ke klem ahut ongdung athengpi ke phalangno ponlapen rit along merok ke kaipen ajok environment mate tomon langkadure monon phi kidokokji angring thetan angring dokokji lasila puson merok ke kai kedet ji alapen
methang longri kaching hon ponji aphansi umjakini range officer vaisong teranga hinpen kachuniri ponpado lapen inglong rit kachutiki pusitame thengpi keme ason rong kep bak anu tinta e ponasonte me parji pusi hawarara tumaphan kachuniri padupon amri pen hemari bongrong report Karbi Anglong news nilihin pen juningri pen ja tinthong hawar niliren andar dam sinang pusi alang litum phan nili juningri lo ka juningri pen nili long nang don lo ja alam the bangke lapun lo ja nili tinthong arat phan ja Karbi Anglong arat atuma phan isi message ja nampi kaparu kopya poche nampi kaparu oretma laso message bangsin nili kado kabe Karbi Anglong do arat atumhan kapakini kangto ya ili tum non pirthe ke sara por laso pirthe ke sara logot ili tum munit Karbi khai tum bang pirthe ting hon he ta son nili theklo lasi laso kating hon he apot kopya pot ma punili adimak long wangsi nili tapu malang news atumpan adim wangsi ja sai katiki adim dan nili dang meke kai kopya pot meke kai ma ahok lo tema munit ka tangka poisa bang kenang so kita tangka poisa kenang so pusita kedo adim jong si ave pirthe jong si tum kedo adim ave kedo adim lang ave prote poisa le do dal le ave lasi nili hintan je kachung ri kangtong je kado kabe Karbi khai phan je Karbi khai gele dang munit kedo khai tum phan je pirthe ili tum inghon sinang pupansi pini nili laso thengno rata thengno nili kachung ri pen je kado kabe phan isi birta keme kwason ke than je phan je nili hin pen je kangtung thengpi bang ili tum ingnam rai kom asai khike je thengpi ki edat pokali kerai kom dat potokali ili tum rat aphan tat hanang ji rat aphan koson chikating honang je ba pusen nili hin pen asap so wat alam the pusita nili ke than kang tung ya tinthong hawar non apar tinthong pen lower tinthong apar tinthong bangke botor bokan punon hada bangke asap wan ke kang sam apu bang andulang sita luar tinthong je non umla pher panceng lo lapu amtrengan ke nangni tum kado ko beda theklong po hada ka bang thengpi thengprang ta nang kom bom lo nang kom bom ajoine da ka bang atomona bang mane soda ka ason je mandar lo lang ta dure bom lo lasi koson chi aku afrang hakwa teng ke bang jima pusi nili hin pen isi harat phan than lote krojibon isi message ason che nili hin pen aso alam the mane ke pakla aro adun thu dulang kanghu atoma bangka lake inghu joy joy kafere me manaya bangke झुम कल्टीवेशन जे रेत के नाव तो मेले काफेरे में मनाई लो लातम के जे मेथांग आरित पुलोते आपे थे पे मेकाई तो कोनी थेगलोंग पो जो हदा आथे का जो मेकाई देलो लाके नि तुम फरस आतुम तक की पुदुंजी आजा कों दो वा फिर चिता में बांगालोंग ले पिना के चिता कांगहु तो मा बांके कांगहु इली तुम के तुम नेबलोंग इंगनांग लोंग kita rong saraphan ke jharu kati ke itu ingnang long le lasi nili hin tanang chu nungri bangke jharu re klem ji pusita thengpia bang ada bang edun bomo ingnan ponon thengjang thu ponon aru itum inglong ha war ke thengjang thu bangke nang tum elute ador ado lapen thengjang thu ke long le chong wa be long long tawa lasi kafere memenai lo je inglong katiki je jhum cultivation ato machi kafere memenai lo lasi inglong katiki
atau mau pancen nilihin pen kacuneng ria bang aja saiti kita me kita thank you orang ta nang po lapen ke dorde ke phope a thank you ang nilihin pen nili nang mi tumhan nang pip nang pajir po ki nang ya thank you ba asi